Puncak KPN 2020 nang dipusatkan di Komplek Perkantoran Setda Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru nantinya akan dihadiri Presiden Republik Indonesia Joko Widodo bersama sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju, Minggu 9 Februari 2020. Persatuan Wartawan Indonesia Provinsi Kalimantan Selatan menyatakan siap melaksanakan Hari Pers Nasional HPN 2020 yang digelar mulai tanggal 7 hingga 9 Februari 2020, sedangkan puncak HPN 2020 yang dipusatkan di Komplek Perkantoran Sekda Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru akan dihadiri Presiden Republik Indonesia Joko Widodo bersama sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju, Minggu 9 Februari 2020. Ketua PWI Kalimantan Selatan Insinyur Jenderal Haimi Wahid Takuni Prima TV usai jumpa media di Gedung PWI Kalimantan Selatan, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banua Anyar, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Senin 27 Januari 2020 memadahkan, diperkirakan ada 3.000 lebih tamu nang bakal hadir ke Kalimantan Selatan. Sementara untuk hotel baik di Banjarmasin wan Banjarbaru sudah dikoordinasi dengan baik, termasuk angkutan transportasi ke berbagai tempat kegiatan. Menurut Jenderal Helmi, ada 10 kementerian hadir nang membawa sejumlah proyek wan membicarakan kepentingan Kalimantan Selatan ke depan, termasuk ahli-ahli periklanan dari Kementerian Pariwisata nang jua ingin membranding Kalimantan Selatan ke depannya. Jenderal Helmi pun berharap HPN ini akan membawa berkah bagi Kalimantan Selatan lantaran sudah ada dua proyek, yaitu Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin akan menjadi rujukan penyakit jantung wan pembangunan rutan wan lapas. Selain itu, diharapkan jua dari kementerian lainnya untuk melanjutkan wacana pembangunan rel kereta api nang sudah lawas digadang-gadang akan dibangun di banua ini. Begitu pula dengan jalan bebas hambatan wan proyek jalan nang selawas ini masih terbengkalai. Dalam kegiatan nang pengelolaannya murni melibatkan insan media banua wan dibantu tim kesehatan wan LO ini, ujar Jenderal Helmi, bubuhan peserta HPN 2020 nantinya akan diajak untuk menikmati destinasi wisata nang ada di banua, nang kaya susur sungai wan Kampung Sasirangan, jua akan dibawa ke Kota Intan Martapura. Kalau untuk sementara kita melibatkan wartawan-wartawan daerah, termasuk kepanitiaan yang ada, termasuk LO juga kita siapkan, emergency, terus ada dari pihak kesehatan juga kita minta. Jadi setiap kegiatan itu kita minta ada tim kesehatan. Ada rencana dibawa berwisata kah para peserta? Ya, yang pertama ada kegiatan seksi wartawan olahraga, itu ada susur sungai. Yang kedua ada apa? Ada main apa, futsal eksibisi nanti antara gubernur dengan menteri olahraga. Yang kedua ada kegiatan keluarga wartawan, selain susur sungai, ke Sasirangan, juga ke Martapura. Jenderal Helmi jua berharap melalui Hari Pers Nasional 2020 ini, ngaran Kalimantan Selatan akan terangkat ke nasional sebagai salah satu daerah destinasi wisata.